kawˆ ve a naˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ peu ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh chaw kaˬ lo chehˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw hpawˇ lo chehˇ leh, na chehˇ kaˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha yehˬ lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh a shu yawˇ ve a loˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, laꞈ ka hk'oˆ lo te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na g'a hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh shiˍ leh hpehꞈ leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'aw yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ kaꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ ve kaꞈ hk'a ceh ceh dawˇ haˍ ve le. Caˇ gaˇ dawˇ law k'o, laꞈ sheh maˇ chi tawˆ sheˍ htaˇ kaꞈ g'a na nyi piˇ ve, maˇ kawˆ nehˬ-oˬ le, laꞈ sheh caˉ hpehꞈ-aw nehˬ-oˬ, maˇ kawˆ nehˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ nyi laˇ laˇ te leh mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ hpfuhˇ a laˇ law k'o, nawˬ laꞈ sheh hk'aˬ ma caˉ piˇ gaˇ kaꞈ, caˉ piˇ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o hk'e le yawˇ kawˆ ve pa taw leh, laꞈ k'awꞈ caˉ maˇ haˆ ve naˉ, caˉ maˇ hpehꞈ, caˉ piˇ maˇ hpehꞈ kawˆ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e ngaˬ hui shiˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ jaw ve maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htaiˇ hkawˇ le, chaw mawˇ hkawˇ hk'e le ve cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh te chehˇ k'o awˬ poˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chi awˬ maˇ heˆ-oˬ le, pa k'ai-oˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh te chehˇ ve chaw suh ve, a shu yawˇ hk'aˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ chaw g'uˇ paˍ hk'e ca te toˇ chehˇ ve poˬ ve le. A naˍ maˇ geh a naˍ maˇ pehˉ g'a ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ k'o a naˍ pehˉ ve k'oˆ leh teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ pa k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Te law k'o, miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ le. Na maˇ g'a. Kaˆ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ kaˆ, maˇ kaˆ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ kaˆ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ hk'e k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, peˬ pa ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'a leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve gaˬ la ve awˬ heˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e law k'o, chi hk'e le ve kaꞈ tawˆ la-oˬ ve, tawˆ la jaˇ, tawˆ la-oˬ ve kaꞈ cawˬ le, tawˆ la chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ te maˇ biˇ ve kanˉ ngaˬ ca te biˇ la ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ le, Kaoˍliˇ chaw kaꞈ cawˬ. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, miˬ hiˆ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui shaˉ taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬ hiˆ ve, miˬ hiˆ ve le. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, g'a te g'a hpehꞈ a laˇ k'o jaˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Maꞈ te maꞈ kuiˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve a. Chi teˇ hkui awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve le. bawˆ daꞈ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te bawˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi hk'e law k'o awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yiˉ te leh awˬ yanˇ yehˇ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ lo neˇ la-oˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ, ngaˬ hui paˇ lo gaˬ la chehˇ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ paˇ mehˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve. Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve Peˍtruˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Nawˬ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ, bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw tawˇ yaw ve ca g'aꞈ k'oˆ ca te k'o hk'e leh, chi hk'e te te yaw laˇ ve na maˇ g'a, maˇ na sha le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, chi ve chi hk'e ceh te yaw kaꞈ na g'a ve htaꞈ pa taw, chi hk'e ceh te yaw ve k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw tawˇ yaw ve maˇ shaˍ tiꞈ leh tawˇ yaw chehˇ ve chi hk'e le ve cawˬ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon yehˬ laˬ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ k'o Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ bon lawˬ ve ceh mehˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'e le chi maw ma hpoˆ meuˬ leh chi hk'e te chehˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o นมัสการ le, อธิษฐาน maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh Laˇ huˍ hkawˇ chi, nawˬ a maˇ caˇ te leh bon yehˬ bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve le. Hk'e k'o Htaiˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ chi chi hk'e te cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi bon lawˬ ve ceh k'oˆ k'o na g'a ve k'o, chi hk'e ceh yaw laˇ kaꞈ na g'a ve k'o, na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'aw cawˬ ve le. Ngaˬ hui bon yehˬ laˬ ve chi awˬ bon ceh lawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lehˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ heˆ. G'uiˬsha k'a muiˬ hkawˇ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui g'a te ve. Chi htaꞈ pa taw leh, bon yehˬ k'ai laˇ k'o bon lawˬ ve ceh maˇ heˆ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw Peˍtruˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw bon lawˬ ve ceh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ. Peˍtruˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ awˬ leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, a nawˬ hk'a peuˬ pui bon lawˬ a neˬ, a nawˬ chi hk'e oˇ hk'e bon lawˬ a neˬ k'oˆ piˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a maˇ hpehꞈ sheˍ le, ngaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Oˇ ve teˇ g'aˇ piˇ-a, mvuhˇ ve teˇ g'aˇ piˇ-a. Chi hk'e k'oˆ ve, chi teˇ pawˆ ngaˬ te maˇ hpehꞈ sheˍ le. Nyi ma maˇ sha k'oˆ ma, nyi ma maˇ gawˬ k'oˆ ma hk'e awˬ k'ai ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve awˬ bon yaˇ te leh, chi kaꞈ bon yaˇ g'awˬ te tawˆ la leh suh htaˇ hk'a gaˬ bon teˇ pawˆ kaꞈ maˇ lawˬ ve cawˬ ve. Bon maˇ lawˬ puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le k'o, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ ve leuˆ laˇ leh, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ ve chi hk'aˬ ma ma pa taw le, lawˬ maˇ puiˉ k'oˆ ve le. Bon lawˬ maˇ puiˉ. Bon lawˬ ve htaꞈ dawˇ haˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ lawˬ maˇ haˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh lawˬ maˇ haˆ ve le. Lawˬ maˇ g'a, lawˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ mvuhˇ teˇ hkui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw g'uiˬ guiˇ la ve, k'oˆ guiˇ tuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ hkiˉ leh bon lawˬ maˇ haˆ ve cawˬ ve k'o, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve htaꞈ shu htaꞈ yaꞈ taw leh tawˇ yaw maˇ haˆ ve. A k'aꞈ a jeˬ cawˬ nyi leh chaw maˇ chehˇ htaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ tawˇ yaw piˇ chaw chehˇ law k'o tawˇ maˇ yaw haˆ-oˬ ve. Hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˬ le, maˇ cawˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve k'o, chi hk'aˬ hk'e te yawˇ g'a hpehꞈ ve nawˬ yaw gaˇ ve hk'e le, nawˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ yaw piˇ hpehꞈ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw piˇ ve, naꞈ uˉ te piˇ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaw maˇ puiˉ, yaw maˇ g'a, yaw maˇ haˆ k'oˆ a k'oˆ le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o shu hk'e le maˇ te puiˉ leh maˇ lawˬ puiˉ leh k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon g'a lawˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai le, a lo lawˬ puiˉ jaˇ mehˍ le, po hto zuhꞈ mvuhˇ juˬ leh teˇ mi nawˇ la kaꞈ lawˬ chehˇ a laˇ sheˍ ve. Paˇ g'uiˬ k'aw leh hpehˇ ve hehˉ dawˇ kaꞈ maˇ hpehˇ sheˍ ve law, oˇ hk'e le ve lawˬ puiˉ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon lawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh po hto tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve, tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve k'oˆ leh po hto mvuhˇ naw ma kaꞈ dawꞈ e ngaw ngaw k'ai paˆ po hto awˬ g'a lawˬ laˇ k'o, chi hk'e ve g'a kaˇ leh chi hk'e ve g'a shiˍ ve a pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ to awˬ hk'e leh bon lawˬ maˇ puiˉ, oˇ hk'e le maˇ k'oˆ puiˉ k'oˆ leh dawˇ haˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw bon lawˬ chehˇ tuˬ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ lawˬ maˇ puiˉ leh dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha geh awˬ nawˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, Nawˬ shu na sha tuˬ ve nawˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ paˇ chehˇ ve chaw nyi ma sha tuˬ ve nawˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ paˇ chehˇ ve chaw yaˇ ha lehˬ tuˬ ve nawˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ paˇ chehˇ ve, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ daꞈ geuˆ tuˬ ve nawˬ bon lawˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ vuiˬ g'a ve, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ awˬ vuiˬ g'a ve nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ te leh hteˇ lehˬ G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ a leh G'uiˬsha ceh naꞈ uˉ te piˇ ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te taˍ ve law k'o, bon lawˬ ve maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ piˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hto piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hto piˇ ve, ngaˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ngaˬ hui ma nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ a ve law k'o, bon lawˬ ve chi kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh pawˆ leh yaˇ ngaˬ hui chi chi hk'e maˇ dawˇ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ shu aꞈ ca k'oˆ daꞈ jaw ve pa taw, shu ngaˬ hui ma k'oˆ la ve aꞈ hkiˇ pa taw leh, bon lawˬ maˇ hpehꞈ, bon lawˬ maˇ haˆ le, bon lawˬ maˇ g'a yaꞈ taw a k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Peˍtruˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hk'aw hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ-aw le. Nyi ma hk'a dehꞈ gu leh bon lawˬ chehˇ g'a tuˬ, bon lawˬ g'a tuˬ ve, nyi ma gawˬ leh hk'a dehꞈ taˍ, nyi ma hk'a dehꞈ gu tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve nyi ma gawˬ maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ maˇ g'a, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, bon lawˬ maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ jaw le. G'a mawˬ chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui awˬ to hk'aw hpehꞈ chehˇ ve, shu bon lawˬ k'oˆ laˇ htaˇ lo chi teˇ hkui maˇ hpehꞈ sheˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ oˇ teˇ ceuˬ ca te ve, htaˇ oˇ teˇ g'aˇ ca te daꞈ ve nyi ma maˇ sha cehˇ kaꞈ dawˇ leh, lawˬ maˇ g'a ve, nyi ma gawˬ maˇ g'a ve, maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ shu ca k'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve pa taw leh le, bon lawˬ maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ puiˉ ve. Chi pa taw leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Nyi ma hk'a dehꞈ gu leh, nyi ma gawˬ lehˬ hk'a dehꞈ taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha chi caˉ daꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ huiˉ ma lawˬ hkawˇ tuˬ hk'a dehꞈ te loˬ tehꞈ, Peˍtruˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le. Nyi ma gawˬ lehˬ hk'a dehꞈ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ te luˬ g'a ve k'o, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ htaꞈ te luˬ g'a ve k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le, bon lawˬ chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ laˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'oˆ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh awˬ leuˉ maˇ k'awꞈ cawˬ k'ai ve pa taw leh le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ leh meuˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw awˬ leh meuˇ ve awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ le, awˬ leh meuˇ k'oˆ ve pa taw, chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ maˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo bon hk'a dehꞈ lawˬ tuˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve, shuˍ shaꞈ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma gawˬ lehˬ hk'a dehꞈ taˍ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te, aˬ htoꞈ ma pa taw leh bon g'a lawˬ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ la ve, ngaˬ hui G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ la ve, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ laˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ yoˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ chehˇ leh G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ ve law k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve shiˍ tuˬ yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ maˇ heuˆ sheˍ htaˇ, yawˇ ve nyi ma yawˇ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ maˇ shiˍ peuˬ. Yawˇ ve nyi ma yawˇ ve taˇ heꞈ nawˬ maˇ shiˍ g'a, hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ g'a, nawˬ shiˍ leh nawˬ mawˬ ve hk'e ceh nawˬ shiˍ g'a ve. Yawˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ, shiˍ maˇ g'a peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, teˇ geh chehˇ leh laiˉ hk'awꞈ laiˉ hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, mawꞈ k'aw maˇ g'aˇ leh yaꞈ k'aw juˇ laˇ ve, mawꞈ k'aw maˇ g'aˇ leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ ve a ceh kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve le. Ngaˬ hui maˇ ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui maˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve tawˇ ceh yaw laˇ ve kaꞈ le. Maˇ k'oˆ tawˆ laˇ sheˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh tawˇ ceh yaw laˇ kaꞈ nawˬ shiˍ ve, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve, mehˆ shiˍ ceh nyi taˇ heꞈ ceh nyi kaꞈ shiˍ ve k'o, awˬ lawn k'o teˇ geh chehˇ ve mawˬ ve pa taw leh, le, mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ na g'a ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ chehˇ leh, le, G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ chehˇ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ lawˬ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ na g'a leh, te laˇ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve chi ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ leh, ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai hpanˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, bawˬ jaˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh hk'a dehꞈ dehꞈ, awˬ heꞈ awˬ kawˆ hk'a dehꞈ te leh, laꞈ toˆ hk'a dehꞈ te leh bon lawˬ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, teˇ bawˬ jaˇ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ piˇ chi awˬ hk'e leh shu kaꞈ maˇ mawˬ leh, le, zaꞈ leh bon lawˬ-a, maˇ mui gaˇ-oˬ, mvuhˇ hkui tcuhˉ maˇ te gaˇ-oˬ, a shu ve hk'a g'aˇ hk'awꞈ chehˇ leh dawˇ leh zaꞈ leh bon lawˬ-a k'oˆ ve, lawˬ k'ai lawˬ laˬ k'oˆ k'ai k'oˆ laˬ k'o kanˉ te huiˬ-a ve pa taw le, chaw oˇ ca te toˇ huiˬ-a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o aˬ miˍ k'oˆ aˉ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ zuhꞈ mvuhˇ k'ai ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh bon lawˬ-a dawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ teˇ hkui shiˍ teˇ hkui shiˍ dawˇ ve, teˇ hkui shiˍ teˇ hkui shiˍ dawˇ leh awˬ g'awˬ te k'ai leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh awˬ maˇ dawˇ nawˇ zuhꞈ mvuhˇ k'ai ve shawˉ naꞈ gaˬ oˇ ngaˬ meh aˉ meh aˉ bon maˇ lawˬ-a sheˍ lawˬ hk'e awˬ k'oˆ la. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yiˇ maˇ te gaˇ. Nyi a k'o ngai ngai ve awˬ ceuˬ kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ heꞈ tehꞈ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ cawˇ caˇ leh te-a k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma hpehꞈ awˬ dawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui paˍ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh shaˍ tiꞈ te chehˇ loˬ shaw chehˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ ceuˬ a yiˇ uiˍ ve, hk'e law k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, Peˍtruˆ liꞈ chi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi ve chi hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ gawˬ k'ai ve chi hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw le, awˬ bon maˇ g'a ve, ga piˇ maˇ g'a ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve law k'o hk'e leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ shawˍ gaˇ-oˬ ve, chiˇ baˬ ve le, shawˍ baˬ ve. Nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ kaꞈ peu g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, maˇ cawˇ daꞈ laˇ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ hk'e le, buiˇshaˆaˉnaˆ hk'e le ngaˬ hui te ve. Chi pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai tuˬ yoˬ, i k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ a ve pa taw, yaꞈ nyi Peˍtruˆ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh haꞈ daꞈ g'a tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve chi haˍ le. Teˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, a shu awˬ to haꞈ ve chaw te laˬ, yaꞈ hk'aˇ shu haꞈ ve chaw te haˍ ve. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ meh haꞈ lu diˬ ve chaw laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ ve chaw laˇ. Maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui chaw ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, hk'e law k'o G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ chi hk'e te chehˇ ve kaꞈ yawˇ haꞈ laˇ ve chaw. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ haꞈ ve chi ngaˬ hui maˇ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ shu htaꞈ k'awꞈ haꞈ tuˬ ve chaw shaˍ laˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ cawˇ daꞈ leh G'uiˬsha nawˬ na g'a leh G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve chi nawˬ shiˍ cehˬ laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ shu htaꞈ haꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi teˇ co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, lehˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, Nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ k'o, shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw yaˇ le. Caˇ daꞈ ve chaw maˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le k'awꞈ te-a leh, haꞈ daꞈ k'oˆ laˇ ve maˇ haꞈ haꞈ te-a leh, a shaꞈ k'awꞈ te kuiˬ k'o shu geh k'awꞈ te toˇ chehˇ k'o hk'e le, yaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te toˇ chehˇ ve le dawˇ nyi tuˬ ve sheˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ la hk'a dehꞈ daꞈ la ve teˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ haꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Peˍtruˆ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ, nawˬ g'a taˍ ve laꞈ shawˍ le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ, nawˬ hk'a dehꞈ shawˍ nyi leh shu awˬ pon yehˇ ve law k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ shawˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hk'a le, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ aˬ miˍ ceh ve chi awˬ hk'e leh shiˉ g'uiˬ teˇ hkawˇ awˬ chawˇ geh beˆ tawˆ leh le, awˬ moˍ hk'aw beˆ tawˆ leh oˇ hk'e teˇ kaoˬ teh piˇ ve teˇ htaˇ, teˇ hkui gaˬ k'o aˬ miˍ maˇ toꞈ peuˬ-a, aˬ miˍ oˇ ve suh ve teˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ hkawˇ teˇ teh piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ, shiˉ g'uiˬ oˇ ve teˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh oˇ awˬ chawˇ geh awˬ moˍ geh beˆ keu-a piˇ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ kaꞈ aˬ miˍ teˇ geh toꞈ leh peu-eˬ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh ca te chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh shu maˇ hawˍ hawˍ ca te chehˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ paiˍ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ luˬ la sheˆ la g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ loˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi a nyi ve law k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ la chehˇ ve chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve a yiˇ te leh bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui yeˬ chehˇ leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shu mawˬ leh shu shiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui te chi guiˇ chehˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo heuˆ gaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ, nawˬ te tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ a shu yawˇ te gaˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ la awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ leh, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ga laˇ chehˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, caˉ leh laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ leh, leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.